Rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na. Aro nikiming gimiknaan good morning. Da·o pringoni anga Dimapur re·naniming re·baengjok. Garide ia songonin gadanggen. Ia chingni uncle aunty ingipa ma·angni nokonin gadanggen. Aganotocheni Dimapur re·anggipa gario gadanggen. Da·o 6 baji ong·na am·engaha. Da·o pringoni chakate breakfast ka·eming anga re·baengjok. Aia, mai phone-ko ra·gen uakode angaba ma·sija, iming re·ani ja·manosa, phone-rangko nikani ja·manosa, aro phone-rangni damko ma·siani ja·manosa, mai phone-ko ra·gen uakode ma·sienajok. Chingni donggipaoni ianoni Dimapurchinade 2 bajirangosa sokgenkon chinga, 1 baji ada, 2 baji dakarangosa. Bararangba 1000, 100 dake ra·engakon. Ma batgnokma, re·anggipa bilside 1000, 100 ra·achim. Ia bilside chingaba re·angkujaenga, ma·sija. Da·o re·iming driver-chi sing·jukosa ma·sinajok. Nikiming garide re·bakujaenga. Anga on·tisa re·angiming uncle ma·angni dokanchi senge donggen. Aia, neng·an dakpile anga kate kate re·bajok. Breakfast ka·e re·baha, pringoni chakata. Na·simang video-ko nie dongaibomo. Anga mai phone-ko ra·gen, na·simangna ja·manchibak mesokataigen, ra·ani ja·manomo. Nikiming aro man·ode anga dokanrangkoba mesokatgen, phone palgipa dokanrangkobamo. Na·simang niangaibo. Nikiming da·o re·chengna joljol, aunty ma·angni dokancha, uachi gari sengeming, gario gakatangnamo. Da·o ripengrang anga nikiming maikoba cha·na napjokmo dokano. Anga re·baiming neng·aha dakpile. 2 bajiosa sokbaiming anga on·tisa dokan ge·gniko mobile nijok, nikiming mobile bang·jamo, ge·sa ge·gni mobile-arasa dokan ge·gnion. Mobile-an sina dongjamo. Aro badiabarangni dam rakbaoba. Aro nikiming phone-rangde donga, ge·sa ge·gni namade, indiba anga on·tisa GB storage arako ra·na am·engamo. Indiba iano storage chonarara, uni a·sel anga singija re·bajokro. Niming da·o ge·sa dokan anga chanchie donengamo. Uachi re·ange nigen, uachi dongama dongja. Niming anga na·simangna video tarie mesokatna man·jajok, mainanoba phone-rangba bang·jamo. On·ti on·tisan, anga dokanrangkoba na·simangna mesokatjajok. Nikiming da·ode neng·ana, okkriana, pringoni mamungkoba cha·gija. Mangmang parata ge·gni cha·eming anga re·baa. Aro nikiming garioba dakpile sko miksilaha. Angni mikkango asonggiparangra talap, sekor dakamo, sekor dakgipa talapko cha·a. Dakpile senga aro uani sadako on·e cha·amo. Sado on·jokode dakpile senga, una anga ade chisata ine aganakonmo, wakala chisata dakeba dakaijok. Dakpile sko saiming tusimingsa re·bajok. Una cha·na okkriana, da·o anga cha·naniming re·baamo. Niming na·simang niangaibo video-ko anga maiko ra·gen, ra·jaoba, uakoba na·simang ja·manchibaksa mesokangainok. Niming ade fix ka·kujanga. Anga laptop ge·sa ra·na ine chanchiengachim, niming laptop-ba MacBook Air mo, indiba gitcham aro condition on·tisiba namjajok. Kosak gita physically nion mane on·tisaba namjajok. Una anga damde aganenga 25,000 nimingmo. Una anga chanchia nammanjakon bang·a niming. Una anga uakode ja·manchibak re·bagen ine re·baijok. Phone-ba nama dongja. Gimikan iPhone 11-rangde dongachim. Nikiming 11-ko anga sinjaenga aro. 4G ong·ani a·selo. Anga 12-ko ra·nani chanchienga. Ong·jaode 13-ko. Iming maiakamo, ja·manchisa ma·siangainok da·ode on·tisa neng·takenga. Da·o cha·e ringeming, da·o ge·sa dokanchi, angni chanchigipa dokanchi re·gen. Uachi man·ama man·jawa ma·sija. Iming indiba re·e nigenmo. Uachi man·jaode dingtang chanchigen anga. Iming da·o order ka·ja anga cha·aniko, da·o skanggipa cha·chenga. Ripengrang, da·o anga da·sio ianiko anga skanggipa niangachim, nikiming niangora anga ge·sasan donga phone, angni sinademo iPhone 13. Una anga ra·gija gipinchiko sandiaha. Sandio anga man·bajajokmo. Gimikchikon sandiachim man·baja, man·bajana da·o re·baiming ianiko anga ia dokannikon da·oba ia iPhone 13 ge·sasan nama donga. Gipinrangde nama dongjaro. Una da·o ianiko ra·naniming anga re·bajok. Nikiming iPhone 13-ko ra·na am·enga anga. Da·o anga phone-rangkode name mesokatna man·jawajokmo. Nikiming uamangba dokan bang·a ruti donjawajokni aganengamo. Close ka·najokniming. Una anga da·o mobile-rangko ta·rake, phone-ko ta·rake check ka·eming, ra·eming re·anajokmo. Na·simangna anga knalo ong·oba, basikoba ong·oba mesokatgen. Nikiming iPhone 13-ko ra·enga. Phone-rangde bang·beta ianoba. Ia. Sinoba sinjaoba ia ge·sa piece-san dongane. Angni inggipa, singgipa iPhone 13-de. Iarangde gimikan 11-sa, 12-ba dongja. Nikiming gipin dokanchi 12 dongachim, uarangde 64 GB aro anga sinja aro manderang rim·e rim·eming bini ingipakonmo dakpile nidegataha. Una anga ia ge·sasan sina donga. Una anga iakon ra·na am·enga aro. Na·simangna anga namirike mesokatgen, nikiming ia iPhone 13-ko ra·na am·enga, nikiming aganenga bia 44mo, 44,000 ine aganenga aro. Da·o nina baitana on·a. Mamungko man·jaenga, phone-san aro cable-ko on·na am·enga. Nikiming da·o iako ra·eming angaba re·genmo. Da·alde anga room ra·e donggen. Nikiming anga knalosa re·anggen. Aro re·angeming knal ripeng saksani nokchi napangna nanggenmo. Nikiming na·simang video-ko nie dongbo bon·aona kingking. Anga nikiming da·o iako ra·eming room sandina nanggenmo da·al dongchaknade. Nikiming da·o anga iako ra·chengona ripengrang. Ripengrang, anga iPhone ra·eming da·o nokona re·baha, nokona dongja nikiming room-ona re·bahamo. Ia room ra·a anga, 1000-na ra·a ia room-ko, ia room ra·gipana re·baha, nikiming AC dongja, AC donggipakode iana batiba dam raka, nikiming anga da·o Dimapur ong·amo. Nikiming anga phone ra·e re·bajok iPhone 13-ko, nikiming phone-kode na·simangna ja·manchi baksa mesokatainajok, anga da·o charge ka·enga, aro nikiming angaba neng·ahamo, gipingipa na·song vlog-ko niaibo, anga angni iPhone 13-ko mesokatgen, nikiming iPhone 13-ko anga briahamo. Gimikkon anga ja·manchibak na·simangna gipin video talataigen. Nikiming da·ode angaba ja·su miksueming haueming mi cha·na okkriengaha, mi cha·na ka·machi re·chengnajokmo. Aro da·alde ianon donggen, knalsa re·anggen. Nikiming gipin salo, oh, sorry. Nikiming gipingipa video an·ching grongainajok, da·alnade iasan, gimiknan, bye bye.